itulah dia orang yang beruntung hari ini, pagi ini. Nah, coba dari tadi Pak. Kita lihat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Rezeki lah. Jatuh Pak, jatuh Pak, hujan. Hujan Mas. Ada Pak, jauh Pak. Ayo. Ya, Bang. Hari ini ikan di Kampung Arab luar biasa ternyata. Masya Allah, luar biasa, Masya Allah. Luar biasa ya. Itu ikannya. Jadi. Tapi Ya, silakan. Ada nggak ikan mas kalau? Banyak. Banyak Pak di belakang sana. Jangan tolong balik, jangan ambilkan dia. potensi sungai ternyata memang masih luar biasa. Sir, tolong kok, Sir. Mana Sir medam sudah sih? Hujan, tolong hujan. Aku megang HP itu gini. Ini aku makam gitu ya. Ada zaman yang ngekam tuh. Dari bumbung tuh, Pak. Itu hasilnya luar biasa. Suara satu. Ikan mas sudah belum.